dilaksanakan secara musyawarah dan mufakat, maka pada peserta sangkep warige memutuskan dan menetapkan bahwa musim bau nyale tahun 2022 jatuh pada tanggal 19, 20 Rajab tahun 1443 Hijriah atau bertepatan dengan tanggal 20, 21 bulan Februari tahun 2022. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menawi wenten iwang lempeng atur piatur lan titi tata krama dewek nglungsur agung-agung sinampura dawek arajane baru dawek. Selanjutnya penyerahan berita acara sangkep warige penentuan hari H Bau Nyale dari Majelis Krama Adat Sasak kepada pemerintah Kabupaten Lombok Tengah. Ah, nani jempet, ayo. Den sumilier marute pangegareng ati. Rasa-rasa legehing wardaya. Mugi-mugi ring pengiringan sangkep warige dina mangkin niki. Bisa satunggal